Kalau untuk all new rust ada nggak, Kak? Ada dong. Jadi untuk all new rust kali ini nggak hanya pasang stop lamp aftermarket aja, dia juga ada pemasangan beberapa aksesoris lainnya, diantaranya ada reflektor. Jadi sebagian besar customer yang ganti stop lamp aftermarket itu reflektornya juga diganti sekalian biar sekalian bongkar gitu guys. Nah untuk aksesoris lain yang dipasang di mobil ini tuh ada aksesoris tempel-tempel, diantaranya ada cover handle, ada outer, dan tank cover. Semuanya pilih yang hitam doff ya. Terus untuk grillnya yang masih standar dari dealer juga kita ganti pakai grill yang model Alphard. Nah, biar mobil ini aman, juga kita pasangi bumper depan yang ada LED-nya, terus ada juga bumper belakang yang ada LED-nya. Gak lupa kita pasangin juga footstep yang import. Nah, ini yang new design ya. Terus untuk fog lamp-nya yang tadinya masih standar dari dealer itu kan halogen. Nah, itu kita ganti juga pakai LED yang 3 warna, jadi multifungsi. Kalian bisa pakai putihnya, kan juga bisa nyalakan kuningnya, dan kalau misal posisi banyak kabut, kan bisa nyalakan yang 3000 Kelvinnya, jadi multifungsi. Nah untuk sill plate-nya kita pasangin bagian samping yang ada LED-nya, dan yang bagian belakang juga kita pasangin ya. Nah karena all new rust ini sudah belanja lebih dari 12 juta, makanya kita kasih free GPS navigasi untuk mobil all new rust ini. Dan inilah hasil pemasangan beberapa aksesoris di mobil all new rust.